Molo, Wamkelekile. Kuthiwa find the sum 15 plus negative 46 plus 29. Xa eonke amanani apha kuzophuma iphi impendulo? Sino-15, ku-15 songeza u-negative 46 no-29 sizomjonga phambili. So masiqaleni ke no-15 plus negative 46. U-46 masimbhale ngelinye ibala. Sithi plus u-negative 46. Ke sizoqala apha kuqalwa khona. Sizozibekela i-number line yethu, umgca wamanani apha. Nantso ke, siyibone ngamehlo le nto esiyenzayo. Siqala kule ndawo ka-15, masizibekele u-0 wethu. Ngoku xa sikule ndawo ka-0, u-15 ungasekunene njengokuba upositive. Ke sino-15 wethu opositive apha. Ngoku lo mgca lo otyheli osuka ku-0 uya ku-15, umga wayo ngu-15. Sihamba indawo eziyi-15 ukuya ngasekunene ukuyofika kule ndawo ka-15. Ke ku-15 lo esinaye sizoongeza u-46 o-negative. Loo nto leyo uyafana nokuthi minus 46. So kulo 15 siza kongeza into e-negative. Loo nto ithetha uba kulo 15 sizawususa u-46. So ke ngoku siza kusuka ku-15 sehle siye ngasekhohlo. Ukusuka ku-15 sizohamba indawo ezi-46 ukuya ngasekhohlo, left. Ke umga walomgca obomvu ngu-46. Njengokuba sihamba indawo ezi-46, elinitolo lo mgca lo esiwuzobileyo ujonge ngasekhohlo. Thetha uba sihamba indawo ezi-46 ukuya ngasekhohlo, left. Ke siqale kule ndawo ka-15 o-positive, sahamba indawo eziyi-46 endleleni ehlayo ukuya ngasekhohlo. Ke siyayazi into yoba le ndawo esizophelela kuyo izoba yindawo e-negative, kuba iindawo eziyi-46 zinintsi ngakuneendawo eziyi-15 ukuzihamba. Thetha uba sinyuke ngeendawo eziyi-15 sehla ngeendawo eziyi-46. Loo nto ke leyo yayosibeka kwindawo e-negative. Ke sizowuzoba umgca apha o-blue oza kusibonisa ukuba ukusuka ku-0 ukuya kule ndawo le esiza kuphelela kuyo sihambe iindawo ezingakanani. Sizoyifumana njani loo nto? Siyawazi lo mgca oyelo uba umde kangakanani, nalo mgca obomvu uba umde kangakanani. Lo mgca oblue uzoba yimihluko ngaphakathi ku-46. Masijongeni ixabiso elipheleleyo. So ixabiso elipheleleyo ka-negative 46 ngu-46. Sithi 46 minus 15. U-46 minus 15 ngu-31. Loo nto ke ithetha ukuba umga walo mgca oblue ngu-31. Siyayazi into yoba lo mgca lo uphelela ngasekhohlo ku-0. Loo nto ithetha uba lo 31 uzoba negative. Kulo negative 31 ke ngoku esinaye ngoku apha siza kongeza u-29 o-positive. Loo nto ke ithetha uba siza kuqala kule ndawo ka-negative 31 songeze u-29. Sizawuqala kule ndawo ka-negative 21 sihambe siye ngasekunene right indawo ezi-29. Masiphinde sizame ukufaka lo mgca. Sizozifakela umgca nje ukuyibonisa le nto. Sihamba indawo ezi-29 ukuya ngasekunene. Into ke elandelayo ekumele siyenze yinto yokufumanisa uba ukunyuka indawo ezi-29 izosibeka ndawoni na, izosibeka phi loo nto. Siyazi uba umga walo mgca lo esigqiba umfaka ngoku ngu-29. Loo nto izosibeka kule ndawo le kwinumber line yethu. Inani ke elikule ndawo le esizawuphelela kuyo singalifumana ngokucinga ngolu hlobo. Sizawuthi jonga, sisuka ku-negative 31, ku-negative 31 sizokongeza u-29. U-29 lo mncinci ngakuno-31. Loo nto ithetha uba asikazude asizode sifike ku-0, sisezoba ngasekhohlo ku-0. Loo nto ithetha uba eli nani esizophelela kulo lisezoba linani eli-negative. Yeyokuqala ke le nto esifuna uqiniseka ngayo leyo. Loo nto ithetha uba laa ndawana emhlophe le siyibonayo apha, xa siyongeza ku-29 izosinika u-31 xa sicinga ixabiso elipheleleyo. Okanye singathi sicinge ngolunye uhlobo le nto, singathi uba u-31 minus 29 uzosinika umga walaa ndawana emhlophe. Siyayazi into yoba izoba i-negative kuba inani eli-negative apha u-31 mkhulu ngakuno-29. Ke xa sithi 31 minus 29 izosinika bani? Sothi loo nto izosinika, kucacile uba izosinika u-2 xa silandela umthetho we-subtraction. Ke njengoba u-31 mkhulu ngakuno-29 and u-31 u-negative, siyayazi uba lo 2 lo ophumileyo yena uzoba e-negative. Kucacile ke ukuba umga walo mgca lo omhlophe ngu-2, futhi xa sikule ndawo ka-0 lo mgca lo ungasekhohlo. Loo nto ke ithetha uba lo 2 lo u-negative. Mayihlale cha engqondweni ke loo nto leyo. Xa siku-0 ngasekhohlo left kukho amanani a-negative, ngasekunene right kukho amanani a-positive. Impendulo yethu ke apha ngu-negative 2.